гӕсгӕ театр у аргъау. Ма кӕй нӕ фӕнды рӕсугъд аргъауы цӕрын. Кусгӕйӕ дӕ хъуыдытӕ дӕр аив хъуамӕ уой. Хъуамӕ дӕ зӕрдӕйы рдӕг дӕ куысты ныууадзай. Халӕттӕ, бирӕгътӕ ӕмӕ паддзӕхтӕ сценӕйы сабитӕн ӕгас цу фӕзӕгъынц ӕмӕ сӕ аргъауы бӕстӕм акӕнынц, базонгӕ сӕ кӕнынц царды фӕзилӕнтимӕ. Канд хорздзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕвзӕр адӕм дӕр кӕй ис, уый сын бамбарын кӕнынц. Фӕлӕ цӕмӕй куклатӕ сценӕйы сдзурой, уымӕн бирӕ рӕстӕг ӕмӕ архайд бахъӕуы. Цӕмӕ сӕ саразынц, уый йӕхӕдӕг дӕр хицӕн ныхасы аккаг у. Ӕз нӕ зӕгъин, уӕлдай уарзт кӕнын иу кукла. Цы куклатӕ арӕзтон, уыдон иуылдӕр сты мӕ уарзон куклатӕ, иуылдӕр сты мӕ зӕрдӕйы. Уӕдӕ арӕхстджын адӕймаджы къухты цъылинаджы, хӕсгарды, кърандӕсты ӕмӕ алыхуызон ӕрмӕджыты фӕрцы сӕвзӕрынц фидӕны артисттӕ, куклатӕ. Мӕнӕн мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыди, скуклатӕ кӕндзынӕн ёй. Бирӕ азы размӕ ӕз театрмӕ ӕрбацыдтӕн куыстагурӕг. Куыстон нывгӕнӕгӕй раздӕр, уый фӕстӕ райдыдтон фӕлварын куклатӕ кӕнын. Абоны бонмӕ дӕр ам дӕн, куклатӕ кӕнӕм, декорацитӕ кӕнӕм. Бынтон ӕрыгон чызг дӕр нӕ уыдтӕн, куы рцыдтӕн театрмӕ, уӕд уыдтӕн нӕма ӕнӕфенгӕ, мӕ къухтӕ уыйбӕрц нӕ архайдтой. Куы рбацыдтӕн, уӕд кусджытӕм, ме мбӕлттӕм кастӕн, куыд кусынц, сӕ къухӕй куыд архайынц. Лӕмбынӕг сӕм кастӕн, ӕмӕ ӕз дӕр ахуыр кодтон. Кукла сывӕллонӕн йӕ хорз лымӕн у. Цард хъазӕны ӕмӕ хъазты фӕрцы хуыздӕр фембары, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр айсы куклайы дӕр. Кукла цӕмӕй скӕнон, уый тыххӕй хъӕуы, цӕмӕй сӕры райгуыра, цы хуызӕн хъуамӕ уа. Кукла сӕры куы райгуыры, уӕд ӕй гӕххӕтты нынныв кӕнын, уый фӕстӕ гӕххӕттмӕ гӕсгӕ аразын байдайын. Хӕрзконд нӕма вӕййы, афтӕмӕй актертӕм раттӕм, ӕмӕ дзы иу гыццыл акусой, бафӕлварой. Ма актерты зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд ӕй дарддӕр скӕнӕм. Уый фӕстӕ йӕ хуыйджытӕм бахӕссӕм, хуыйджытӕ дӕр нӕм кусы, ӕмӕ хуыйджытӕ нывмӕ гӕсгӕ бахуыйынц дарӕс куклайӕн. Алыхуызон куклатӕ кӕнӕм мах театры. Кукла кӕнӕм уымӕ гӕсгӕ, цахӕм кукла хъӕуы спектаклы, режиссер цахӕм кукла фены йӕ куысты. Бирӕ нӕмттӕ сын и. Уырыссагау сты тростевые, марионетки, планшетные. Алыхуызон кӕнӕм куклатӕ. Ситохаты Светланӕйы къухӕй цал хӕлары рацыд, уыдоны нымӕц банымайын йӕ хъуыдыйы дӕр никуы уыдис. Фӕлӕ йӕ бафӕрс, цавӕр куклатӕ скодтай театры кусгӕйӕ, уӕд дзы иу дӕр нӕ ферох кӕнид. Колобок постановкӕ Ӕмӕ уый уыди мӕ фыццаг спектакль. Тынг ыл мӕт кодтон, куыд мын рауайдзӕн. Тынг архайдтон, цӕмӕй мын дзӕбӕх рауайа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаг куыстӕн уыди тынг хорз куыст. Мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр никуы уыди ацы куыст ныууадзын, уымӕн ӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕй рӕсугъддӕр куыст никӕмӕн и. Ӕз мӕ куыст тынг уарзын. Куыстмӕ куы рбацӕуын, уӕд Мӕ зӕрдӕ дӕр байдзаг вӕййы рӕсугъддзинӕдтӕй. Мӕ зӕрдӕ рухс куы уа, уӕд алыварс ма адӕм, цы адӕм и, уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕ рухс уыдзысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Аивад адӕймаг у уындджын адӕймаг. Аивад адӕймаг у йӕ зӕрдӕйы мидӕг аивдӕр, кӕд афтӕ зӕгъӕн ӕмбӕлы, уӕд. Йӕ алыварс цы царди, уый хуыздӕр уыны, лӕмбынӕгдӕр уыны мӕнмӕ гӕсгӕ. Ныв кӕныны курдиат кӕмӕ вӕййы, уыцы адӕм хӕрзчысылӕй снысан кӕнынц сӕ цардвӕндаг. Сӕ миддунейы хъӕздыгдзинӕдтӕ сӕ фӕфӕнды ӕнӕхъӕн дунейӕн раргом кӕнын. Афтӕ вӕййы Светланӕимӕ дӕр. Рӕсугъд ӕм цы фӕкӕсы, уый йӕ фӕфӕнды сныв кӕнын, йӕ зӕрдӕйы уылты йӕ ауадзын. Кӕддӕр ӕрыгон чызгӕй зыдтӕн экскурсийы Феодосий, зӕгъгӕ, ма Иван Айвазовскийы хӕдзармӕ бацыдыстӕм. Мӕ йын федтон йӕ куыстытӕ ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ загътон, ӕз хъуамӕ фӕлварон. Мӕнӕн дӕр хъуамӕ афтӕ рауайа. Мӕ афтӕмӕй аивадмӕ ӕрбацыдтӕн. Цыди мын уӕд 15 азы. 15 азы. Уымӕй раздӕр дӕр ма кодтон ныв. Уӕд бынтон гыццыл уыдтӕн, цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Ныв кӕнын алцыдӕр цы уыдтон, уый ныв кодтон. Мӕ мады дӕр ныв кодтон, мӕ фыды, мӕ хоты, ме фсымӕрты. Светланӕ фыццаг бакастӕй ӕнцон куыстуарзагӕй зыны. Раст цыма тагъддӕр никуыдӕм фӕкӕны, афтӕ. Йӕ алы фезмӕлд дӕр хъуыдыджын ӕмӕ аив у. Фӕлӕ дзы йӕ куыст сӕрӕндзинад домы. Хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ ӕрмадзы райгуырой стыр равдыстыты архайджытӕ. Дӕ размӕ егъау хӕс куы лӕууа, уӕд куыстмӕ дысфӕлдӕхтӕй бавналын фӕхъӕуы. Куклайыл лӕмбынӕг куы бадай, уӕд къуыримӕ дӕр ис скӕнӕн. Фӕлӕ нын иу кукла нӕ вӕййы. Бирӕ вӕййынц иу спектаклы мидӕг ӕмӕ спектакль фӕкӕнӕм мӕй, дыууӕ мӕй бӕрц. Аивады куыст ахӕм куыст у, ӕмӕ дзы бирӕ зындзинӕдтӕ вӕййы, уӕлдай рӕстӕг та уыдон бацахсынц. Ӕмӕ уӕд изӕрмӕты дӕр баззайӕм, цӕмӕй уӕлдай рӕстӕг акусӕм. Нӕй, уӕвгӕ ма мын нӕ рауайа. Хъуамӕ мын ӕнӕмӕнг рауайа, уымӕн ӕмӕ мӕ алыварс цы адӕм и, уыдон мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Сфӕлдыстадон куысты ӕнцон архайын нӕу. Дӕ фӕлтӕрддзинад бонӕй-бонмӕ хъуамӕ фылдӕр кӕна. Светланӕ ӕмбары, дӕ цард аивадимӕ куы сбӕттай, уӕд дын иу бынаты лӕууӕн нӕй. Алы хатт дӕр зындӕр куыст ёй вӕййы, фыццаг хатт кӕй аразыс, ёй къух нӕ фӕархайы, фӕлӕ йыл гыццыл куы бацархайай, куы йыл ахъуыды кӕнай, куыд хуыздӕр уыдзӕн, уӕд адӕймагӕн рауайы йӕ куыст. Ну, гыццыл фылдӕр рӕстӕг бацахсы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ кӕроны рауайы куыст. Кукла ӕрцӕуы поролонӕй конд дӕр ӕрцӕуы, мӕнӕ папье-маше кӕй хонынц, афтӕ конд дӕр ӕрцӕуы. Фӕлмӕн куклатӕ дӕр фӕаразӕм ӕмӕ йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ скӕнӕм ӕй нӕхӕдӕг. Вӕййы иуӕй-иу хатт афтӕ, ӕмӕ кусын дзы вӕййы зын куклайӕ. Ӕмӕ йӕм мах ӕркӕсӕм, ӕмӕ цы зындзинӕдтӕ вӕййы куклайы, уыдон сраст кӕнӕм. Ӕмӕ уый фӕстӕ актертӕн вӕййы ӕнцондӕр кусын куклайы. Адӕймаджы куы уынай алы бон дӕр, иу уый уа дӕ бинойнаг, дӕ цотӕй исчи, де мгӕрттӕй, де мбӕлттӕй исчи, уӕд цӕстмӕ гӕсгӕ къухтӕ рархайынмӕ вӕййы иуӕй-иу хатт искӕй хуызӕн рауайы кукла дӕр. Вӕййы та афтӕ ӕмӕ актеры хуызӕнӕй скӕнӕм, уый та вӕййы ӕнӕмӕнг хъуыддаг, мӕ скӕнӕм актеры хуызӕн дӕр. Алы куклайыл дӕр адӕймаг мӕт фӕкӕны, тынг мӕт, куыд рауайдзӕн. Куыст, дӕ куыст куы радтай актертӕм кусынмӕ, уӕд цӕмӕй дӕ цӕсгом ма судза ӕмӕ дын худинаг ма уа дӕ куысты тыххӕй. Фыццаг бакастӕй Светланӕ цыма царды сусӕгдзинӕдтӕ бамбӕрста, афтӕ фӕкӕсдзӕн. Фӕлӕ дзы сусӕггагӕй дӕр ницы ис. Цард ӕгӕрон уарзт кӕны, ӕмӕ уый тыххӕй алцӕмӕ дӕр ӕндӕр цӕстӕй кӕсы. Курдиатджын адӕймаджы раиртасӕн ис ӕрмӕст уыцы иу миниуӕгӕй. Мӕ бинонтӕ дӕр мӕнмӕ кӕсынц ӕмӕ ӕмбарынц рӕсугъддзинад, аив цы у. Куы фӕхъӕуы, уӕд сын ӕй ӕз дӕр амонын. Мын ардӕм ӕркӕс, мынӕй фен, цы дзы уыныс, дӕ зӕрдӕйы цы хъуыдытӕ райгуыры, амӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ ӕрдзмӕ дӕр куы рацӕуӕм, уӕд ӕрдзы дӕр хъуамӕ фенай, йӕ рӕсугъддзинад банкъарай. Хъуамӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕса адӕймаг уже йӕ алыварс цы цард цӕуы, уымӕ. Адӕймаджы нӕ февдӕлы йӕ алыварс акӕсын, нӕ февдӕлы рӕсугъддзинад бамбарын. Ӕмӕ хъӕуы мын афтӕ ӕрлӕууын иу хатт ӕмӕ бамбарын, цард цы рӕсугъд у, цард цы хорз у, бауарзын цард. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый адӕймаджы тынг хъӕуы. Царды нысан адӕймагӕн ис йӕхи уды мидӕг, йӕхи зӕрдӕйы. Сӕйрагдӕр алцыдӕр у царды мидӕг. Бинонтӕ, куыст, ӕмгӕрттӕ, ӕмбӕлттӕ, хиуӕттӕ. Хъуамӕ адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи сыстын кӕна, базмӕлын кӕна ӕмӕ размӕ цӕуа. Театр у, куыд ӕй зӕгъон, аргъау. Адӕймаг цыма аргъау цӕры, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕхи ӕз афтӕ ӕнкъарын.